antuk inggih Ida Resi Markandéya, mitadi pepadan Hyang Pasupati ning Sambara. Sambara sira nampi. Oh, Déwa Resi Markandéya. Ri kanyekan sembah Ida manira anampi. Sopan Ida. Ri sampun wus mikadi linggih Ida Hyang Pasupati ngamedalang sabda mantuk maring I Pariak mikadi Resi Markandéya. Dikit, Cok, dikit, Cok. Cok, dikit. Dikit. Gelap. Kertang. Déwa Ratu Agung. Tan amat-amat sayuwakti lédang mikadi linggih Ida Betara, wénten cihna maring selagan leladan Ida Hyang Pasupati. Raris matur Cihna utawi téjan Idané wantah mawarna petak putih nyalantara. Coba dah, coba. Pelajar gelis ngawang-awang ring ambara. Sakéwanten tan suwé, cihnané pacang kacingakin, sampun malejah ngungsi ambarané tur mani mawang-awang ing kemaring ambarané. Teja malejah ring Yéning baosang mangkin, mungguing pamargin teja wantah ngruruh ngamarginin jagat Purwané kangin sané kaulatin. Nusa Dawa neka kungsi. Sané karuruh kamargining irika ring jagaté kangin, boya ja wénten jiwa, wantah kabaosang jagat Nusa Dawa pacang kamargining. Yang Pasupati amasabda. Sampun irika rauh ring jagat Nusa Dua, malih mikadi linggih Ida Hyang Basupati ngamedalang sabda. Nah, Déwa, Déwa Sang Maraga Wiku mautama di sekala anggan Déwa. Né jani lautan Déwa ané lar linggih paslaman I Déwa. Kéwala ri sapamargin Sang Maraga. Dija jagat utawi bumi né katibén ban téjan manuyone tutusan wenang Déwa nuduh jelajah sisian. Ditu Resi Nabda Begumi apa. Disubané Déwa ngemanggihin ija téjan manira, ditu manggiang swadarman Déwa, tata titi Déwa Sang Maraga Resi luih mautama dadaban pesan jagat ditu pang nemu nyaman kerta Déwa.